Hola a todos, yo soy Olga, me alegra nuevamente estar con ustedes. Hoy vamos a bordar puntada ojalillo decorativo a mano en tela y como centro de las flores. Acompáñenme y así aprenderemos juntos. Te invito a suscribirte a este tu canal Artes de Olga y no olvides activar la campanita para que no te pierdas mis próximos videos. Para este bordado necesitamos hilos de madeja rosado, fucsia, naranja, morado oscuro y verde. Comencemos. Hacemos primero los pétalos de la flor. Con hilo rosado de madeja utilizamos dos hebras. No le hacemos nudo en la punta. Empezamos en este lado del pétalo, pasamos el hilo con cuidado de no pasarlo totalmente y rellenamos el pétalo con puntadas rectas al pasado dándole bien la forma. El diseño de este bordado y de todos los que hemos realizado los puedes encontrar en mi blog Artes de Olga. En la descripción de este video y en el primer comentario les dejo el enlace. De esta manera rellenamos todos los pétalos. Cuando terminemos, remachamos en la parte de atrás. El botón de la flor lo hacemos con el mismo hilo rosado. Empezamos en este lado con cuidado de no pasar totalmente la hebra y lo rellenamos también con puntadas al pasado. Les recuerdo que me pueden seguir en Instagram. También aquí me pueden dejar sus dudas, opiniones y sugerencias. Aquí lo remacho. Con el hilo fucsia, con dos hebras, vamos a hacerle pespunte alrededor de los pétalos de la flor, dándole bien la forma. Empezamos aquí y hacemos puntadas pequeñas.
Los invito a seguirme en mi página de Facebook, donde publicaré nuevo contenido y novedades del canal. Aquí también me pueden dejar sus comentarios, dudas y sugerencias. También tenemos un grupo en Facebook, les invito a unirse, en el que vamos a realizar diferentes proyectos de bordado. Las personas que participen tendrán su reconocimiento. En cada pétalo le hacemos dos puntadas cortas a los lados y una más larga en el centro. Cuando terminemos, pasamos la aguja para atrás y ahora con la ayuda de una aguja vamos a abrir el centro de la flor de esta manera. Luego sacamos la aguja por el centro de la flor y le vamos a hacer el orillo al ojalillo de esta manera, cogiendo la tela que quedó recogida al abrirlo. Jalamos la hebra fuerte que quede apretada la puntada. Volvemos y abrimos el ojalillo y continuamos bordándolo. Nuevamente abrimos el ojalillo, esto lo hacemos para que nos quede bien abierto y continuamos bordando. Al terminar pasamos la aguja para atrás y remachamos el ojalillo, haciendo una pequeña puntada en el hilo del pétalo de la flor. Jalamos fuerte la hebra para que apriete y repetimos el proceso. Alrededor del botón de la flor también le hacemos pespunte con hilo fucsia y una puntada en cada pétalo. Ahora hacemos estos ojalillos que están solos. Lo abrimos con la aguja de esta manera. Lo bordamos con hilo fucsia con dos hebras. No le hago nudo en la punta. Paso la aguja por el centro y pincho la tela un mínimo cerca al orillo y jalo la hebra con cuidado de no pasarla totalmente y empiezo a bordarlo alrededor.
Lo abrimos nuevamente y continuamos bordándolo. Recuerda suscribirte a este tu canal Artes de Olga. Aquí puedes aprender variedad de bordados con hilos y con cintas muy bien explicados. Cualquier inquietud me la dejas en los comentarios. Cuando lo hayamos terminado, pasamos la aguja por el ojalillo para atrás y lo remachamos cogiendo dos hilos de la tela con mucho cuidado y jalamos bien la hebra, volvemos y hacemos lo mismo y luego cortamos. Volvemos y lo abrimos para que dé bien la forma. De igual manera hago los otros dos. Con hilo verde, con dos hebras, hacemos la hoja y el palo. Hacemos una puntada larga desde la punta de la hoja hasta el centro y alrededor la rellenamos al pasado con puntadas en diagonal. El sépalo del botón lo rellenamos con puntadas al pasado de esta manera. El palo lo hacemos en cordón. Así, de esta manera, nos ha quedado este hermoso bordado, ideal para darle un toque diferente a nuestras prendas favoritas. Muy fácil, ¿verdad? Nos vemos en el próximo video. También te recomiendo estos lindos bordados que estoy segura que te encantarán. Muchas gracias, hasta pronto.